Nyob zoo na, ntawm no kuv yuav los tshaj ob peb lo lus xa mus rau Nraug Foom Hawj thiab tus tij laug Xaub Xwm TV na, no yom. Kuv muaj ob peb lo lus los ua tsaug rau nej ob tug ua tij na, nej tseem muaj lub siab dawb siab zoo los qhia peb Hmoob xyum ua YouTube kho nyob rau hauv lub YouTube mus rau lub KineMaster ntawm ko thiab, kom peb Hmoob paub ua YouTube lossis ua movie nyob rau hauv YouTube mus nrhiav nyiaj siv nyob rau hauv peb Hmoob lub neej, kom peb Hmoob thiaj xws luag teb luag chaw lossis thiaj com cuag luag teb luag chaw, thiaj tsis raws mus ua mab suav qhev, thiaj tsis tshua txom nyem rau peb lub neej. Yog li kuv zoo siab thiab ua nej tsaug ntau ntau na, kom nej txhawb nqa rau nej, kom nej ho muaj lub siab dawb siab zoo yuav qhia peb cov ua kwv nyob rau teb chaws Nyab Laj no xyum ua saib puas ua tau raws li nej ua thiab, saib puas yuav mus rhuav tau nyiaj siv nyob rau hauv peb lub neej. Vim hais tias peb Hmoob na tsis txawj tsis ntse xws luag mab luag suav luag teb luag chaw. Peb Hmoob paub qab tshaj plaws yog peb Hmoob lawm. Peb Hmoob nyob rau rooj teb twg los yog mus ua daj ua zog mus rau Suav teb, txhua qhov txhia chaw ua daj ua zog, khwb ib hnub noj ib hnub, ib hnub dhau ib hnub xwb. Yog li, yog hais tias nej cov ua tij nej ho sim yuav tau tiag tiag no ces nej ho qhia rau peb cov kwv thiab nej ho ua lub siab zoo dawb siab zoo qhia rau peb, kom peb xyum ua saib puas yuav ua tau raws li nej ua thiab, kom peb lub neej thiaj li tsis tshua txom nyem rau peb Hmoob. Yog li thov ua tsaug rau nej cov video kws nej ua tuaj qhia rau peb nyob rau saum YouTube, kom thov kom nej qhia rau peb lawm ces nej yuav, thov foom koob hmoov rau nej yuav qhia tau ntau tshaj qhov ntawd rau sawv thiab. Nej qhia ib los nej yuav tau 10 li ntawd na. Ces qhov uas ob lub hlis tas los Nraug Fom Hawj hais tias muaj ib tug phooj ywg nws hais rau Nraug Fom Hawj hais tias kom nws tsis txhob qhia ua YouTube rau, ua YouTube lossis kho duab nyob rau hauv lub KineMaster, tiam sis koj hais tias koj yuav tsis ua lawm. Tab sis kuv xav hais tias qhov no txawm hais tias yuav muaj neeg hais li ntawd rau koj lawm los qhov no koj ua yeej yog qhov zoo lawm. Kuv xav hais tias koj yuav tsum tau ua. Txawm luag thuam thiab hais li ntawd rau koj lossis los saib tsis taus koj li ntawd los tsuas yog ib tug xwb. Cov kws hais tias koj ua tau zoo cov ko nws muaj txhiab txhiab pua pua tus. Ces peb puav leej yeej paub hais tias koj ua li ntawd nws yeej yog ib qho zoo thiab nws yeej yog qhov kws yuav pab tau peb Hmoob lawm. Ces peb yeej tsis xav li ntawd rau koj. Ces koj mam qhia ntau ces peb mam yuav siab txhawb nqa koj lossis thov kom koj tau lub neej zoo xwb. Yog li kuv lus ua tsaug rau nej ob tug ua tij tsuas muaj li no xwb. Kuv yog Hmoob Xauv nyob rau Yaj Sab, xav Tooj Kuaj Lig, Ces kuv tsis yog cov Hmoob dawb Hmoob lees, kuv hais tsis tau nej cov Hmoob lus. Kuv hais ob peb yam lus xaws pig ntxaws lawm, tiam sis thov nej ob tug ua tej ho zam txim rau kuv thiab. Ces kuv lus tsuas muaj li no xwb, ua tsaug ntau rau nej cov tij sawv daws kws nyob rau saum YouTube kws ho pab pab peb Hmoob thiab. Ces